Já, komið sælir kæru gestir á IA TV í samstarfi við Omnis á Akranesi á leik IA og Hattar í marktökarkalla. Þetta ég Kristján Gauti og við ætlum að vera hérna með ykkur tókatíma þessum leik líkur úrvarsdeildarliði heims og Gauti. Það spennandi verkefni strax í fyrstu fyrir byrjunni. Já, mjög gaman að Karlsson byrjuði og kom vikarlega svona snemma. Höttur náttúrulega fór upp úr fyrstdeildinni. Þetta er lið sem við þekkjum ágætlega. Við mátti líka með á þegar þeir hafa verið í fyrstdeildinni undan farin ár. Já, en náttúrulega fórum fáliðaðir austur og kannski ekki bóðlegt að vera að fljúga með allt liðið landshorn á milli. Nei, það er dýrt en þeir eru nú... Þetta er gott lið. Þetta er mjög viðbröðlið í fyrstdeildinni þeirra. Já, algjörlega og voru mjög vel að deilda titilum komnir. Og það verður spennandi að sjá hvernig þeim reiðir af í úrvarsdeildinni í ár. Síðast náttúrulega þegar þeir voru í úrvarsdeildinni þá fóru þeir beinustu með niður aftur og það verður eflaust erfitt tímabil hjá þeim. Engar síður þá held ég svona aðeins með þeim. Ég finnst alltaf gaman þegar þeir lið út á landi í úrvarsdeildinni. Já, ég er algjörlega samanlega. Það er náttúrulega vonandi einhverjir fyrir austan að horfa á þennan leik. Þeir sem að kannski þekkja mögulega einhverjir röddinn einir. Ég er náttúrulega Arnar kennar á Garði á Heiðum og er fyrst að segja að þú heldur svolítið með hætti. Ég held hætti mjög mikið með hætti og það er verið pínlítið skrítið að vera að spila með IA gegn hætti sem er mikið fyrir. Það er frá Heiðum. Ég er frá Heiðum Ég veit ég, ímyndilegt unnið þó. Já, maður reynir á sig. Það er bara virkilega gaman að sjá hætti Bankavél. Það er ólst upp í það, fara að leiki í uppbyrjun á Egilsstöðum. Það var fyrir á Laugardalnum þá. En voru nálægt í nokkrum sinnum að komast í. En náðu aldrei einhvern veginn að klára dæmið alveg. Nei, ég skil. Sem er að besti tímabili var þegar að þeir fengu grískan þjálfara sem að hafi áður komið Snæfellsliðið eða þetta gerði það árið eftir. Hvenær er þetta? Þetta er að tala 95? Já, fyrr 91. En það tímabili endaði nú illa eða já, það var mjög flottur endur á því tímabili sem er kannski fyrir að ræða hér. En við erum náttúrulega hérna á IA-tímu og erum gaman. Nú er Aðfluttur báðið tveir grunlega. já, en hérna IA er náttúrulega búið að hefja þetta tímabil með tveimur leikjum í fyrstdeildinni og hafa tapað báðum. Fyrst móti Fjölni, Haukavík með einhverjum 8 stigum. Svo getur Hamri hérna í háspennu leik síðustu helgi. Það er ennþá pínlítið erfitt að staðsetja IA-liðið. Já, það er það. Ég held að verðum eiginlega bara að bíða þess að sjá við hefum alveg getað stólið þessu leikir. Báðum ekki spurning. Já, við nefnum IA-liðið lengi framan af og eins var leikurinn náttúrulega Hamri þannig að við skiptist á að hafa konstuna. Þetta fallið fórum eins og erðum í völdum. Já, gleymið því að ég var einast í og meðan mínútur til listunum. En við ætlum semst að kannski að verði verið að fara yfir leikmannahópana hjá liðunum hérna í kvöldu. Byrjum á gestunum. Þar er þjálfari Viðar Örn Hafsteinsson, góðu vinur minn og leikmennir eru nr. 2 Aron Moss, nr. 4 Gísli Þórarinn Haldsson, nr. 6 Ragnar Gerald Albertsson, nr. 7 Nökkvi Jarl Óskarsson, nr. 9 Sigmar Hákonarsson, nr. 10 Reit Gunnar Birgisson, nr. 12 Brynjar Snær Gretarsson, nr. 12 Brynjar Snær Gretarsson, nr. 13 Atli Geir Sverrisson, nr. 22 Andrés Fares Mikkelsson, nr. 43 Mirko Stefán Vírisevits. Þessi Aron Moss, þetta er sami leikmaður og var með mér fyrra, ekki? Og ég þekki að Andrei, hann spilaði með Snæfelli og gerði ágætis hluti í úrvalsdeildinni fyrra í mjög döpru liði. Já. Þeir eru nú fyrir blóðtöku í gær þar sem einn af úr leikmannahópnum fór úr axlalið
og en hérna þannig að þeir koma örlítið fálegari til leiks í kvöld heldur en í gær en lið heimamanna undir stjórn Jóns Þórs Þórðarssonar þannig skipað. Númer 2 Jón Frímannsson, númer 7 Björn Steinar Brynjólfsson, númer 8 Áskell Jónsson, númer 9 Karvel Lindberg Karvelsson, númer 10 Derek Sjás, númer 13 Ómar Örn Helgason, 14 Jón Orri Kristjánsson, númer 15 Fannar Freyr Helgason, númer 17 Sigurður Rúnar Sigursson, númer 20 Ármann Örn Vilbergsson, númer 21 átti að vera Jóhannes Valur Hafsteinsson, hann meiddist í uppbytun, hann verður ekki með í kvöld, og númer 33 Pálmi Snær Hlinsson. Eins og segjum, spennandi leikur framöndan í markbikarnum og við tökum okkur örlítið hér fram að leik en þangað til við bara byrjar og lauk.
Jæja, gott fólk. Nú erum við komin aftur búið að kynna liðar. Og ekki margir mættir í húsið. Guði. Nei, það sé ekki allir bara á Söru Larsson í kvöldu höllinni. Nei, það hlaut að vera þess samkeppni þá en gott að vita til þess að upptækana þessum leik verður okkur öllum á YouTube. Já, þeim sína hann ekki bara í hlénu. Það gæti nú verið. Fyrir þetta sé ég einhverju hliðarhellingu klárt bara þar. En ég vona að þjóðtrúblanir sem voru hjá okkur áðan séu jafnlega nokkur meginn úr sögunni. En við reyndum að gera við hann allavega, þannig að vonum það besta. Ef í Harbakkan snæri þá þurfum við að gera einhverjar drastískari breytingar. Já, en það er stutt í leik. Já. Og hvernig fer þetta? Það er virkilega góð spurning. Það er náttúrulega sko erfitt að meta þetta sem að Skagamenn hafa náttúrulega spilað bara einungis 2 leiki í fyrstu deildinni hingað til. Verið inn í þeim báðum og móti, já, allavega er Hamarslið myndum að halda svona eitt af þeim sterkustu liðunum í deildinni. Fjölnir er rosalega óskilja alla og Höttur búið að tapa báðum sínum leikinn í Jólasdeildinni tiltölulega samfærandi. Já. Og þá er bara, kannski sjáum við í kvöld hver munur er á þessum tveimur deildum. Og það er ekkert víst að hann sé endilega svo mikið ef við gerum ráð fyrir því eins og kannski var gert fyrir tímabili að Höttur yrði þarna við botnin, kannski eðlilegt, nýlegar og þeirra eina markmið væntanlega á fyrsta sísoni að halda sér í deildinni. Alveg klálega. En mér langar að segja um Skagalið að þó að það nú ekki gengið vel síðasta vetur, þá er rosalega einhvern veginn mikil stöðuleik í liðinu að það eru sömuleikmenn með sama hópur. Sami hérna útlendingur með þessu. Já. Gott að fá Derek aftur. Já, hann hendar mjög vel inn í þetta mótel sem er verið að byggja upp á Akranesi núna undanfarin ár. Það er náttúrulega ákveðið uppbyggingarferli í gangi. Það er það. Og inn í því að samanskapið er rosalega gott að fá gömlu kempurnar aftur, Fannar, Ásgeir, Jónur. Já. Að þeir haldi áfram á meðan við býðum eftir að fá yngri leikmenn upp í meistaraflokk. Já. Nú er spurningin hvort að hljóðtruflanirnar er eitthvað skárri en afsakið okkur eitthvað leik. Jæja, áreindagóðir leikurinn er hafinn og það voru gesturinn Austan sem að unnu uppkastið til það í fyrstu sók hér í kvöld. Það var Mirko, fyrsta skot leiksins, hittir ekki en þeir ná frákastinu. Aron Moss með boltan, keyrir á körfuna, hendur honum út fyrir þriggjastellinna. Það er ekki onni, Jónar rífur frákastinu niður og Skagamenn fá fyrstu sók sem í leiknum. Meir á póstinn, það er Fannar, hann fer inn, ætlaði að finna Jónóra en gríti boltanum eiginlega bara framan í hann. Góður stólinn bolti og beint upp í þrist og fyrstu 3 stig leiksins. Þau eru Skagamanna. Aron, gestirnir frá Egilsstöðum fara sér engu óðslega hér í upphafi. Aron með boltan í horninu, finnur Mirko út á Aron. Hann lyftir sér upp í langan tvist og það er af. Fannar með frákastið og Skagamenn koma í sókn.
opnast allt. Fannar fyrir utan. Still upp í sókn á ný. Björn Steinar. Og það niðri. 5-0. Þetta hörku byrjun í Hájumönnum. Ég veit ekki betur en að hljóðtruflanir séu úr sögunni hjá okkur, Gauti. Það gott að heyra. Og þannig að okkar svona dodgy byrjun ekki að eiga sér staðinn á vellinum. Nei. Það hreinn að berjast á þennan körfunni. Vel gert hjá honum. Huggulegt niðurskot. Og þá kemur Derrick upp með boltan. Hann snýr og Ármann út í hotni. Og Björn Steinar hótar skotinu, fær hann aftur frá Jón Orra, hittir ekki. Það er kúnst að skjóta nálægt körfunni með stökkskoti. Það er erfiðast að skjóta svona nálægt. Það er það sem mér hefur alltaf verið sagt. Já, og ég get staðfest það og mér finnst, ég sagði það nú lengum á mínum ferli, sérstaklega undir lokin að tveggja stiga skot væri tímasón. Já, af hverju sérstaklega undir lokin? Já, undir lokin á ferlinum. Já, ég meinti það. Já, útheimtir óþarfa orku að vera eitthvað að reyna að keyra inn fyrir þryggjastælínina þegar að líka sko þú fær 3 stig fyrir að skora fyrir utan. Satt. En ég var nú, fekk ekki mikið hljómkurum fyrir þessa skoða mína, viðurkenni það. Þú ert undan þinn samtíð líka. Já, má segja það. Á meðan áttu gestirnir langt þryggjastæðaskot sem að fann ekkert nema loft. Derrick lyfti sér upp í 2 stig. Vel gert. 7-2. Flott byrjun hjá Skagamönnum. Já, inn á í liðunum eru þeir Ármann, Derrick, Jón Orri, Fannar Freyr og Björn Steinar. Hérna Skaga, Grindavíkur, Bandaríkja kombo. Hjá Hetti, hann Virisevits hittir ekki. Hjá Hetti þeir Ragnar Gerald, Sigmar, Mirko, Aron Moss og Reit Gunnarsson inn á. Þarna hefði ég viljað sjá Ármann bara lyfta sér upp. Fannar ræst inn á körfunni og skilar þessu niður. Byrjaði síðasta leik illa, Fannar átti erfitt með að finna körfuna en óks ásmegin eftir sem leið á leikinn og átti marga dundugóða kafla. Þetta var algjör iðnaðar karfa hjá honum. Já. Það var eins og hann væri mættur bara á gröfinni. Það var Ragnar í baráttu undir körfunni, nær að vinna innkast. Aron Moss náttúrulega stóð sig gjörsamlega frábærlega með Hetti í fyrra og gott ef hann var ekki í hitti fyrra líka. Ég þori ekki að fara með það. Hann að víst alveg einstakur piltur þessi strákur, bæði góðu leikmaður og ekki síður. Ragnar með 3 stiga skot, beint hon í. Hattar hann að svara. En ég tek undir það með Aron Moss, ég þekki nú ekki persónulega en hann var örugglega einn af allra bestu leikmönnum fyrstu deildarinnar í fyrra. Og Jón Orri sækir villu á Mirko. Í þessum 2 fyrstu leikjum Skagamanna þá þarf nú ekki að rýna lengi í tölfræðin til að sjá hvar þeir leiki töpuðust í rauninni. Þeir töpuðust á vítalínunni og nú er gaman að sjá hvort að menn hafi æft sig aðeins á vítunum. Ekki er það að sjá á fyrsta víti kvöldsins. Nei. En Jón Orri svo sem alltaf verið bara svona sæmileg vítaskitt, er það ekki? Já, en ég held að honum finnst það opbáslega gaman að taka víti. Sérstaklega þegar mikið leikur undir og þegar hann hittir. Þetta fannst honum gaman og það heyrir hér allt í íþróttahúsið. Sér og heyrir fá að fagna jafn innlega. Moss og fótur á Jón Orra. Og það er leiklið. Já. Jón Orri er alltaf mjög skemmtilegu leikmaður. Já. Alltaf þótt það. Það er gaman að sjá eitt hérna í þessum fyrstu 4 mínútum að allir leikmennir sem eru inná hjá IA eru búin að skora stig í þessum leik. Ármann með 3 og síðan er Derrick, Fannar og Björn með 2 hver og Jón Orri 1. Hjá Hetti er Ragnar Gerald búinn að setja 1 þrist og Hreinn búinn að setja 1 fallið sniðskot. Nú, Jón Þór fer hér yfir málin með sínum mönnum. Hann hlýtur nú að vera þokkalega sáttur við hvernig Skagamenn var á stað. Já, einhver fín slípun sem hann
og Áskell Jónsson að koma inn á fyrir Björn Steinar. Það nú ekki dónulegt að eiga Áskell á bekknum. Herðu, við erum að gleyma einu, Gauti, að uppfæra stigatöfluna. Ég biðst innilega afsökunar á því, staðan núna 10-5 fyrir heimamenn. Svona á þetta að vera rétt. Nú skulum við reyna að hafa þetta betra hérna af. Það að mörgu að hyggja hérna og hljóðið var að trufla, þannig að þá fóru öll okkar tæknilega orka í að reyna að finna út úr því. Já, Moss að hótar þristinum, fer inn fyrir fín vörn hjá Skagamönnum, 3 stiga skot hjá Sigmari. Og hann kemst í frákasti sjálfur. Já. Það nú verður að segja líka að þetta hattalið nú að stórum hluta sami kjarni og undanfarin 2-3 ár allavega. Já. Gott ef að Mirko kom ekki til þeirra þegar þeir voru síðast í úrvalsdeildinni. Heitt skoraði hann að fallast niðurskot. Minnka munni 3 stig. Derek upp í þrist. Stuttur, allt og stuttur, Fannar næra þessu. Og óheppinn, Jón Orri með baráttu þarna, gott sóknarfrákast. Skagamenn fá 1 séns í viðbót. Derek lætur Jón Orri að fá hann og Jón Orri ætlaði að læða honum á hann aftur, hreitt stelur þessu. Þá kemur Moss, Áskell í vörn. Fín vörn hjá Áskelli. Gríðarlega erfitt skot og sein villa þarna. Já. Á Áskelli það ekki? Hlýtur eiginlega að vera, nei, byrjum við, 14 og Jón Orri fyrir hald eða eitthvað slíkt frá boltanum. En og Jón Orri fær að hvíla sig, Sigur Rúnar kemur inn á. Aron á línunni, horfir á hringinn og beint á henni. Já, fagmaður. Og Aron alveg öryggið uppmálað, minnka munn í 1 stig. Við sjá hvort að Skagamenn ná að halda dampi. Þetta er mjög fína byrjun. Það ef þeir ná að halda sér, Ármann upp í þrist. Og dansar að hringnum, Fannar í baráttunni, Ragnar enda með þennan. Þá kemur Sigmar upp með boltan. Ragnar og Hreinn upp í þrist. Það er ekki hægt að bjóða mönnum þetta tvisvar og Hattar er komin yfir. Takk fyrir mig. Þetta er ekki nógu kraftmikil vörnin hann hjá Skagamönnum. Siggi með boltan, Fannar. Núna Derek bakkar inn, Sigmar og skilar þessu honni. Vel gert. Þeir verða að vera mjög lungnir að finna veikleikana og mismatchið í sókninni. Áskell að berjast við Aron Moss. Jacob Egg og frábærlega klárað Aron Moss. Hann fekk aldrei að hafa fyrir þessum stigum en fekk þau engar síður. Fannar upp á olnboganum. Og beint á Derek aftur og Mirko brýtur á honum eða hvað en ekkert dæmt. Þannig að þetta var í skot. Sigmar Hreinn aftur upp í þrist, hittir ekki, Ármann tekur frákastið. Og Fannar fyrstur í ræðaplöpið og Áskell galopinn. Það er ekki að spyrja því. Já, Áskell vill. Alltaf gefinn fyrir dramatíkina þessar Áskell. Láta hann rúlla honni. Og næri fórustinn aftur fyrir Ía, 15-14. Sigmar Mirko, Hattamenn ekkert fattin að skipta en þá Mirko, Fannar, já, missir fætuna þarna, þetta er alveg hárrétt. Þetta er við, þá skipta Hattamenn inn á, kemur leikmann nummer 22. Hjá Hetti. Fyrir Aron Moss, Hreinn kemur einnig út af og inn á kemur leikmann nummer 4.
Og á sama tíma kom Jón Frímanns inn á fyrir Fannar í liði Skagamanna. Og leikur getur hafist. Mirko Ragnar fín vörn hjá Skaganum en Mirko kemst að körfunni og sækir and one og villa dæmt á hver það? Það á leikmann númer 17 sýnist mér Sigurður Rúnar dæmdur brotlegur. Já, þeir eru komnir inn á sem sagt Gísli Þórarinn númer 4 og Andri númer 22 en Mirko ennþá ótrúlega snöggur á fótunum. Já. Virðist vera. Gerði Garði fræga með Njarðvík. Það er dálítið síðan. Já, það er nefnilega svolítið langt síðan. Þess vegna hváir maður yfir fótabörðunum á honum. Ármann missir hann hana, Jón nær þessu. Sækir villu. Gísli brýtur á honum. Derrick og þetta er með afturvillu. Er þá skotur, er komin skotréttur? Þetta var væntanlega 5. Nú býtum við. Nei, þetta er hvað önnur þriðja liðsvilla á Hött. Já. Stefnir í spennandi leik. Já, það er jafnræði hér til að byrja með. Já, þetta er komið á hreint. Þetta fáir betri heldur en Don Raggi hérna á rittaraborðinu. Áskell keyrir inn að körfunni, þarf að snúa út Ármann í horninu, Ármann upp í þrist, hittir ekki, Derrick tekur frákastið og skilar hann í niður. Það er nefnilega málið með Derrick, hann skorar ekkert manna mest en hann er svo drjúgur í þessu frákostum. Mikill liðsmaður, Ragnar upp í þrist. Áskell flýtti sér hann í gegnum það. Með Derrick á ferðinni og Ármann í hotninu, keyrir inn að körfunni, skilar hann út á Jón Frímann sem að skorar, fallega gert. Flott rispa. Flott rispa hjá heimamönnum. Mirko og þá kemur Andri, hittir ekki og Áskell dæmdur brotlegur fyrir svona fremur litlar sakir fannst mér nú en ég sé nú ekki allt. Hann Hafsteinn taldi hann hefði ítt honum, þá koma skiptingar hjá bæði Ármann og Derrick fá núna að hvíla sig. Karvel og Pálmi koma inn á í staðinn. Aron Moss kemur aftur inn á hjá Hetti ásamt leikmanni nr. 12 honum Brynjari Snæ. Andrei misnotar fyrra vítið. Og það er beint honni minkamunni í 1 stig. Þá er Áskell Jóns að stjórna sókninni á Skaganum núna. Og hann ætlar hérna að leiða hvað, hann lendur í vandræðum, finnur Pálmi finnur Sigga uppi í spjaldið honni. Ef ég heyrði hann ekki kalla banka. Já, þetta er bara svo fagmannlega gert. Ekkert vesen. Já, hér er leikmann með 13 einnig, Atli Geir og Brynjar með boltan. Atli aftur, þá er Andrei. Aron Moss baðum boltan hann niðri, fekk ekki. Hér kemur skot hjá Brynjari Snæ, ekki hann í, Jón Frímanns með frákastið. Áskell kemur upp með boltan á Pálma og hann finnur Sigga Rúnar. Hann keyrir inn að körfunni og hvað? Það er dæmt sóknarbrot. Ha? Ég sýndist það nú vera bara á flegi ferð. Já, Gísli var hann var ekki að fiska raunikinn, hann var hann bara. Þetta er náttúrulega spurning
Mér fannst hann koma á mótunum en ég skal ekki segja. Nei. Ég heldur ekki hlutlaus, ég viðurkenni það. Nei, en við höfum þá mitt stefnu hérna á IATV að reyna eftir megni að vera eins hlutlausur og við ráðum við. En við svo sem, hérna hvað kallar maður það, við ábyrgjumst það ekki. Nei. Það er ekkert smátt litur sem við þurfum að, fín vörn á Jóni hérna, las þessa sendingu frá Aroni. Þannig var Gísli á ferðinni í gegnum vörnina. 9 sekúndur á skotklukku. Og Aron upp í þrist með manni í andlitinu. Þeir ná frákastinu. Gísli nær þessu. Hei, Eurosteppið maður, þeir kunna þetta. Andrei skorar minka munni 1 stig, þá væntanlega bara þessi síðasta sókn á IA núna. Og Jón gefur honum pikk, Karvel upp í þrist, allan hafi gert það áður, ég veit það ekki leik allavega. Og tíminn rennur út, fyrsta leikluta lokið, 21-20 staðan. Við skulum kíkja á stigahæstu menn áður en að við tökum okkur stutthlé. Hjá Skagamönnum Derek Sjás með 6 stig, Áskell og Ármann með 3 og Jón Frímannsson og Fannar Freyr og fleiri með 2. Hjá Hetti Hreit Gunnar Birgisson með 7 stig, Aron Moss 4, Ragnar, Mirko og Andrei með 3 á mann. Við tökum okkur smávælið hlé hérna á meðan að leikmenn ráða ráðum sínum. Sjáumst eftir smá. Já, þá erum við ekkert að bíða með þetta, bara annar leikluti framöndan. Hörku leikur framan á. Það vonandi að þetta haldist, að Skagamenn haldi sér inn í leiknum vegna þess að þá verður fróðlegt að sjá hversu mikið leikurinn gegn IR í gærkvöldi situr í hattamönnum. Já. Hann þarf velust að rótera vel á sínu liði að Viðar. Góð sending hjá Jóni en frábær vörn. Blokk. Frábær vörn að hattamanna og hann fer aftur í Derek. Það var leikmaður númer 4 ekki sem að... Þetta eru tilþrif leiksins hingað til. Hann Gísli Þórarinn með þessa gríðarlega mögnuðu vörn. En sendingi frá Jóni var frábær. Þarna Aron út í hotnið og það Gísli með loftbolta og Jón með frákastið. Pálmi beint upp í þrist og beint honni! Pálmi Snær Lindsson frábærlega gert hreinlega. Þá koma hattamenn, Atli Geir með boltan, Andrei, hann fyrir innan, setur hann fremst á hringinn, Derek tekur frákastið. Derek á ferðinni, fín hreyfing hérna, Pálmi, já hann langaði, Jón Frímann næris ekki nær frákastinu og skilar þessu niður. Stundum það bara vilja. Algjörlega og Jón er bara þannig leikmaður að það hlýtur að vera mjög erfitt að verjast honum, hann er óhefbundinn og örugglega og alveg klárlega mikill liðstyrkur fyrir IA núna í vetur. Atli Geir skilar þessu honni af Siglu 26-22. Þá kemur Derek Sjás og upp í tvist. Það framan á hringinn, Jón í baráttunum frákastið og höttur á boltan. Já. Þá kemur skipting Mirko aftur inn á Ármann Örn.
Pálmi hérna eins og skuggi á Aroni Más núna. Það með koma framalega. Gísli Þórarinn kemur upp með boltan og Aron fer niður á póstinn, fær hann ekki, þeir eru ekki að leita að honum hana. Gísli með góða keyslinn á körfunni. Jón dæmdur brotlegur. Þá fer Gísli Þórarinn á vítalínuna. Það eru breytingar. Jón kemur inn á og Björn Steinar sömuleiðis. Já, Pálmi og Sigur Rúnar með fína innkomu. Gísli setur þetta niður. Já. Bæði niður. Þeir æfa vítinn hann fyrir austan. Jón Orri og þeir eru að spila eitthvað svona flex motion kerfi. Jón Frímans út á Derek, hann finnur Björn Steinar, Ármann inn á Jón Orra, 5 sekúndur á klukkunni, reynir sendingu, Jón upp í skotið, nær ekki að hitta og Aron Moss kennir sér einhvers meins. Þarna lenti þeim eitthvað saman, maður sjá. Já, við rétt mistum að þið hérna í. Þetta gerist nú vantarlega þegar hann fór upp í frákastið og það ekki. Fengið hönd eða olbói eða eitthvað í andlitið en. Já, hann hristir þetta af sér, þarf ekki skiptingu. (26-24), höttur í sók. Aron á Andrei. Keyrir inn á körfuna. Já, og sækir villu. Hann öflugur. Já. Mikið fyrir að keyra inn á körfunni. Hann hefur náð að fiska nokkra villunar. Fyrir á vítalínu. Fannar Freyr kemur aftur inn á fyrir Jón Frímansson. Og einn kemur inn á fyrir Brynjar Snæ. Jón með fína innkomu í liði, já. Hei, ekki vildi það. Og kemur seinna vitið Jón Andrei, það er beint honni. Bara sama saga á það. Já. Splittar eins og þau segja í bransanum. Og hér er það Fannar, Tónn til varnar, Ármann og Björn. Ármann aftur, hann langar, Björn. Fannar með Mirko í bakinu og finnur Derek sem að nær skotinu. Þarna, ég veit ekki hvort allir sáu það sem Fannar gerði þarna til að búa til þetta pláss sem hann þurfti, að hann steig þarna inn í varnarmanninn og þannig að Derek fekk frítt skot 28-25. Við tökum okkur örstutt hlé. Já, þá eru þjálfararnir búin að fá að segja sitt. Tæpar 7 mínútur eftir að fyrir hálfleik og heimamenn leiða með 3. En það eru gestinni sem sækja og... Já, hér er Gísli, finnur Sigmar fær
Hindrun frá Mirko, hann nær kemstina körfunni, nær ekki að hitta. Björn Blakar að sig yfir á Derek og Björn Steinar, ég veit að þeim langar. Beintina körfunni, glæsilega gert. Björn Steinar var meiddur stóran hluta af síðasta tímabili og sem að ég veit að hann ætlaði sennilega að láta vera sitt síðasta, en hann bara gat ekki fengið af sér að hætta eftir tímabil þar sem hann var svona hálf tæpur allan tíman. Hötturinn á Mirko og hann sýnir þarna huggulega hreyfingar. Hann kann þetta ennþá datt hálfpartinn fótinn á Jóni þarna og Jón svo sem gat lítið gert við þessu. Gerði þetta einhver síður vel þangað til og ennþá betur eftir að misti jafnvægi. Já, hann er náttúrulega... Hann kann þetta allt. Og lítið Geigar, Fannar náði frákastinu. Þannig að það er ennþá 3 stiga munur. Kemur Derek með Sigmar á sér, hann reynir að hrista hann, finnur Ármann uppi og Hreinn og Fannar í einhverjum slagsmálum. Derek fær Mirko í sig, nú verður hann að finna oppi mann, Jón Orri, og þarna er dæmt brot á Andrei. Hann taldi sig að hafa varið þetta skot. Ég held hann hefði gert það líka, en... Já, en þá kannski núllast þetta út frá því áðan. Já. Það er nú, heimurinn virkar svolítið þannig að hann leitar jafnvægis. Hann gerir það, Andri með búinn að eiga fína leik hérna þessa mínútu sem hann er búinn að spila og Ragnar kemur aftur inn á. Og Jón Orri búinn að finna taktinn. En Ragnar sem var að koma inn á náttúrulega gríðarlega góð skytta. Já. Og já, Jón Orri og fagnar ákaft. Það er gaman að skora úr vítum. Það er fátt skemmtilegra. Já, þá eru Ragnar hóta skotinu, Björn. Hann reynir sendinguna hérna, erfiða sendingu inn á Mirko. Tókst ekki, Derek á ferðinni og Sigmar stoppar hann, eða hvað? Nei. Þarna er alveg spurning hvort hann hefði mátt fá villu auki. Já, þetta var svona, þetta var gráu svæði held ég. Ég fekk ekki, þannig að það því lítið að segja við því. Sigmar, mjög vel gert. Virkilega vel gert og Sigmar fær villu á Ármann. Þeir eru duglegir að sækja villur á heimamenn, þeir eru að detta í bónus bara eftir næstu villu. Já, og ennþá 5 mínútur á klukkunni, þetta er dálítið snemmt til þess að vera komin í bónusinn. Brynjar Snær að koma aftur inn á fyrir Gísla. Stuttur. Verður að stegja í sömu vandræðum og Skagamenn á vítalínunni hinga til á þessu tímabili þó að vítanýtingin í kvöld sé bærileg hjá Skagamennum. Enda hefur Jón Orri tekið þau öll eða hvað? Já. 3 af 4. Seinna víti niður og Skagamenn leiða með 6 stigum. Fannar, Jón. Það gefa sér góðan tíma. Fín. Já. Nei, og Fannar Freyr. Af hverju nota hann hægri? En þeir náðu að galopna hattaliðið þarna. Með þessu einfalda kerfi sínu. Þeir hlæja nú bara þessu þarna inn í teiknum þetta að brenta af þarna Fannar og Jón Orri. Ég held að með fullri virðingu fyrir örfendum leikmönnum að þá eiga þær að halda sig við að nota vinstri sama hvað hver segir. Hún er sterkari. Hún er það. Og Sigmar, fín vörn hjá Jóni Orra en Mirko tekur frákastið. Þeir fótavinnan hjá honum er ótrúleg með að við mann á hans aldri sem ég svo sem veit ekki nákvæmlega hver er en hann er allavega eldri en 2 vetur. Já, hann er það. Mjög öflugur. Þessi undirstöðu atriði virðast vera líklega bara þau bestu á vellinum hjá honum Mirko. Það er spurning hvort að við notum tækifæri núna og förum yfir stigahæstu og frákastahestu og svo framvegis í þessu leikli. Hjá Skaganum er Derek Sjás núna með 10 stig, Jón Frímanns og Björn Steinar með 4, Áskell og Ármann með 3,
Hreinn ennþá stiga hæstur Hattamanna með 7 stig, Mirko með 5, Aron Moss með 4 eins og Andrei Fares og Ragnar Gerald með 3. Í frákostum Derek Sjás hæstur hjá Skagamönnum með 5, Mirko hjá Hetti með 3 og í stóðsendingum Ármann með 3 hjá IA og Andrei með 2 hjá Hetti. Og þannig að það vekur athygli mína hér í kvöld að stigaskorið að dreifast mjög vel hjá heimaliðinu. Já, það gerir það og ekki stigaskorið neitt svona sérstaklega hátt. Þeir eru búin að spila á 10 mönnum og af þeim eru 9 búin að skora. Já, það er vist styrkleika merkið og hérna. En leikur komin í gang á ný. Derek með boltan út á kantinum. Erfitt að finna mann þarna. Fannar, þeir eru komnir í svæðisvörn sýnist mér. Vel gert hjá Fannari, fær villu á Hrein. Ég get ekki betur séð en að Hattamenn væri komnir í svæðisvörn. Hvort að Skagamenn voru búin að gera sig grein fyrir því, veit ég ekki, en Fannar á leiðin á vítalínuna. Mjúk stróka en það döði ekki til. Óhefni, það að fer svona inn og út eiginlega. Það er bara fín púsa á setja. 35-30. Og Sigmar ber boltan upp fyrir Hött. Og hann finnur Mirko. Og hann finnur Hreinir í horninu, Fannar gegn honum, erfitt skot. Já, hann þurfti að halla sér aftur í skotinu með Fannar hérna á móti sér. Step back þristur, ég veit ekki alveg hvað hann ætlaði sér hann, þetta er rosalega erfitt. Fannar, Björn finnur Fannar á ný og hann finnur Jón Orra undir og Ragnar þarf að brjóta á honum. Þetta er fínt. Boltarhreyfingin hjá IA-liðinu til algjöra fyrirmyndar, segi ég. Og þá er skipting hjá Hetti. Hreinn að fara út af og inn á kemur Nökkvi Jarl. Þetta var hvað önnur villan á Hrein. Björn finnur Ármann, hann með galopinn og sneggir þessu niður. Frábært. Brynjar ekki alveg nógu vakandi þarna og fekk bara þrist í grímuna. Ragnar og hann upp í þrist undir pressu frá Bitni. Sigmann frákastinu og ræðst á körfuna. Skynsamur strákur gerir þetta vel, minka munni í 6 stig. Kemur Derek upp með boltan inn. Já, og Sigmar hangir í honum hann að fær villu. Já, þetta er góð líka. Jón að rótera vel Skagaliðinu sem kannski skynsamlegt á móti liði sem var að spila leik í Úrvalsdeild í gær. Já, það verið að nýta ferðina. Já, þetta er náttúrulega það sem að liðin lengst utan að landi þurfa að búa við til þess að spara pening, að þá er akkurat þetta gert og þessu fylgja að sjálfsögðu ókostir og Ármann upp í langan þrist og það er onni! Þessi var sunnan úr Grindavík, gott fólk. Frábært, 9 stiga munur. Ragnar fína hreyfingar, Áskell, skrefar hann nú en þetta kemur ekki að sök. Fín vörn hjá Skella. Já, Áskell þó með 2 villur ef ég maður rétt. Þarf að passa sig en enga síður, mjög góð vörn hjá honum. Derek fær hérna skrín frá Jóni Orra og hér er Áskell fyrir utan, 3 stiga skot, hittir ekki, Sigmar tekur frákastið.
Ragnar, Nökkvi Jarl með stuttan þrist. Derek, hann brotið og Nökkvi brýtur á honum, já. Og það skotréttur, já. Sigurður Rúnar, skiptir við Fannar. Þægilegt að fara á línuna þegar það brotið á manni bara í eigin vítateg. Já. Kemur Aron Moss aftur inn á eins og Atli Geir. Viðar einmitt líka með mikla hreyfingu á bekknum. Derek öruggið uppmálað, eykur munin í 10 stig. Gott fólk. Og beint honni. 11 stiga munur. Kemur Aron. Nökkvi Jarl. Atli. Sigmar. Og Aron Moss fær boltan aftur. Áskillarinn eftir hann. Jón Orri setur hendurnar í hann. Og hann þarf að breyta skotinu hjá sér. Frábær vörn. Það er ekkert grín að skjóta yfir 2 metra mann með uppréttar hendur. Nei, það er það ekki. Og það er svo skemmtilegt að við hérna á Skaganum eigum þá í sko bara í offramboði. Ennþá. Þeir eru því miður sumir hverjir komni til árásina og eiga kannski ekkert mjög mikið eftir. Missir Derek boltan út á. Já. Halda einbendingu, halda sér í þessum gír. Sigmar inn á Atla, hann út á Nökkva Jarl. Siggi Rúnar hérna ítti frá sér. Nökkvi með þrist. Hann verður að setja hendunar í hann hana. Mjög gott skot hjá honum. Falleg stróka með vinstri. Siggi hálfpartinn manaðan til þess að láta vaða og hann gerði það bara og setti þetta niður. Derek með crossover. Erfitt skot. Siggi Rúnar, honum er haldið. En hann næra að halda þessu og Jón og það er brotið á honum. Atli brýtur á honum. Ég gæti ekki betur séð en að Sigurður hefði verið með hann einn á bakkinu þegar hann fór inn í frákastið. En þetta endaði þó með því að að eiginsögn besta vítaskipta liðsins fer á línuna. Þá kemur Ómar Örn Helgason inn á í fyrsta skipti í kvöld. Væntanlega fyrir Jón Orra þegar hann er búinn að taka þessi víti. Hún væri nú trúandi til að klúðra því síðara til þess að þurfi ekki að fara út af. Já. Æ, það misnundar fyrir að vítið. Þetta er Ronny. Já, það er Ronny og þá kemur skiptingin. Ómar Örn að spila sínar fyrstu mínútur á þessu tímabili. Held ég að sé örugglega rétt hjá mér. Þurfti að ljúka síðasta tímabili nokkuð snemma vegna þrálátra meiðsla og tók sér frí frá því bara í nóvember eða eitthvað líka. Já. En er komin aftur á fjalirnar sem er mjög gott. Aron fær enga villu þarna en Atli með frákastið og það er brotið á honum. Aron ekki sáttur þarna. En Atli fer á línuna. Tæp mínúti eftir af fyrri hálfleik. Og hátt og fallegt skot hjá Atla Geir. Og það er Ronny. Það minnkar munin í 7 stig. 44-37. Áskell finnur Derek. Derek er þarna undir pressu og finnur sér Ármann í horninu sem að fer upp í þrist, hittir ekki. Aron Moss nær að hanga á þessu frákasti og Ragnar á ferðinni. Þeir eru í vandræðum. Aron enda með boltan, finnur Ragnar. Hann er í slag við Áskell og fær dæmt á sig sóknarvillu fyrir að sópa sér hérna með hendinni fram í Áskeli. Ég held hann hafi haldið að hann væri að fá villu á Áskell. Þarna. En Áskell stóð bara með uppréttar hendur. Saklausasti maðurinn á vellinum. Kórurétti dómur. Derek. Og það er Gísli til varnar. Sigurður Rúnar og Ómar. Hann finnur Derek. Og hann
Finnur síðan, ætlar að finna Ármann, jú, hann tekst fyrir rest og Ármanni hálfpartinn ítt þarna út af. Skamin halda boltanum. Já, það er svona 6 sekúndar munur á leikklukku og skotklukku, þannig að væri eflaust skynsamlegt hjá Skagamönnum að teygja lopan örlítið. Já. 7 sekúndur á skotklukkunni, Ármann finnur Derek og Derek af stað og hann finnur Áskell upp í þrist og Áskell setur hann yfir! Já. Og kemur mununum í 10 stig, hér er Nökkvi með þrist og það er stutt. Já, hérna hér. 10 stiga munur í hálfleik. Þetta kemur mér allavega þægilega óvart. Staðan 47-37 í hálfleik hér í malbikað kalla. Það þetta eru sennilega myndu nú auðvitað flokkar sem stór tíðindi í körfuboltanum á Íslandi. Já, ég meina við erum að leiða hérna á móti úrvalsdeilda liði. Við kvörtum ekki við því. Algjörlega, það er kannski gaman að fara yfir, það eru aðri leikir í gangi í kvöld. Þór Akureyri er 5 stigum yfir Keflavík í úrvalsdeild karla og Fjölnir er yfir gegn Snæfelli 43-34 í fyrstu deildinni og Hamar með 4 stigum yfir í hálfleik gegn Skallagrimi 47-43 og ég man ekki betur en að það sé að hefjast annar leikur í byggarnum í kvöld klukkan 8. Ég man nú ekki hvaða leikur það var en við munum taka okkur núna smá hlé ásamt leikmönnum þó ég sé hvort að lægja þetta. Við Gauti látum okkur duga að vera hendur upp í stúku en þið fáið okkur einhverja góðar hersingu og skeggræðið þetta meðan þið bíðið eftir síðari hálfleik. Þangað til, njótið lífsins.
Velkomin aftur áhorfendur góðir á leik ÍA og Hattar í Maltbikarnum. Skagamenn leiða í hálfleik með 10 stigum gegn úrvalsdeildarliði Hattar, 47-37. Styttist í að síðari hálfleikur hefjist. En við ætlum að gefa Erni orðið. Hann stattur niður á gólfi. Halló, erum við klárir það? Já, ég hérna með Jón Þór, þjálfara Skagamanna, þessi fyrri hálfleikur virkilega góður hjá ykkur. Já, bara virkilega góður, þetta allt í rétta átt og eins og vorum að leggja þetta upp en við höfum nú oft unnið marga fyrri hálfleikana en þetta snýst að klára leikinn. Ég meina, eins og þetta að spilast þá virðist vera að þið eigið í full tré við þetta lið og ég meina engin ástæð til að ætla annað en að bara halda áfram eins eða hvað? Já, bara klárlega, keyra á þetta og það er góð að vita, við erum að spila á mörgum mönnum, þannig að allir eru að leggja í púki og það sem við þurfum að gera og þeir eru að koma þreyttir inn í að leika til leik í gær, þannig að við reynum að nýta okkur það. Þannig að við erum að leggja bara seinni hálfleikinn upp svipað og þann fyrri? Algjörlega. Gangi vel. Sömuleiðis, takk. Já, Jón Þór ánægður af vonum og Skagamenn stela boltanum. Derek skora fyrstu stig síðari hálfleiks og eykur muninn upp í 12. En það er kannski rétt að fara hér yfir lið Skagamanna þegar Jón Orri tekur frákastið. Hann er sem sagt inn á Jón og Derek Ármann, Björn Steinar og Fannar samanlið og byrjaði fyrir hálfleikinn. Gestirnir eru þannig skipaðir að Aron Moss er hér með boltan og númer 4 er Gísli Þórðan sem hér keyrir á körfuna. Mirko númer 43, Ragnar númer 6 og Andrei númer 22. Hér er það einmitt Gísli sem að setur fyrstu stig gestanna í síðari hálfleik. Andrei gefur á Aron sem finnur Mirko en hann stígur út af. Já. Smá svona kunnáttuleysi hér að minni hálfu. Ég kann ekki uppfæra stíginn en því hefur verið bjargað. Velkomin aftur. Takk fyrir. Já, við erum þessar fyrstu mínútur í seinni hálfleik eru búin að vera æsi spennandi. Skagamenn koma grimmir út. Ég veit þið heyrðu það en áður nefnt kunnáttuleysi gerði það að verkum að myndin fylgdi ekki með, en... Já, þú meinar það, já. Já, ég meina það nefnilega. Já, þú klúrir ekki alveg, það var kveikt á hljóðinu þannig að þið hafið eflaust heyrt það sem Jón Þór hafði að segja í hálfleik. Þjálfari Skagamanna sáttur með sína menn. Eðlilega. Eftir prýður skoðan fyrir hálfleik. Það kemur Björn Steinar með fína körfu. Fín karfa hjá Byrni. Byrja vel hjá ÍA í seinni hálfleik. Já. Það er... Maður er fann að velta því fyrir. Sjá Ármann stelur boltanum að Ragnari hérna og sendir... Jæja, þetta reddaðist. Einhver hefði bara sett hann í spjaldið og látið Derek taka þaðan. Já,
Ætla hefði nú ekki verið vanlegast að reyna bara að klára þetta sjálfur? Jó, og ég held að Ragnar hefði verið mjög líklegur til þess að þurfa að brjóta á honum. Ég hugsa það, já. Við virkuðum ekki miklu jafnvægi en maður á eftir að sjá það sjálfsagt að það mun draga, mér hefur fundist hattaliðið þreytulegt. Mér líka. Eðlilega. Já, eðlilega. Það tekur á að spila 2 leiki á 2 dögum. Já. Ármann, finnur Björn á ferðina, finnur Jón nær ekki að skila þessu niður og var hálfsbreytt frá þennan á frákastinu. Gísli. Það er hér. Það er skref, já, á Gísla. 54-39. Engin óska byrjun hjá hattarmönnum? Nei. Ef ég þekki Viðar þjálfara rétt á hefur hann nú reynt að kveikja svolítið í sínum mönnum í hálfleik. Örugglega ekki sáttur. Jón. Sigmar nær að stela þessu. Vel lesi á honum og Sigmar fer bara alla leið og fær villu dæmda á hvort var það nú Fannar eða Jón sem að ítti honum hann í lokin. Það var Jón. En vel gert hjá Sigmari. Kraftmikill drengur. Klaufaleg villa. Já. Það verður bara að segjast. Ég verði að viðkynna það var bara þegar þeir voru að fara yfir miðlunna þá hugsaði bara Jónari að hann bara hægja á sér og þetta myndi mjög líklega enda á einhvern svona máta en Sigmar klárar 3. stigið. Þá er það Derek finnur Fannar, Mirko kemur út í hann. Það var Sigurúnar, finnur Derek er með Sigmar í bakinu og hann ætla sér, já finnur Sigurúnar sem að hóta skotinu og tekur það svo í spjaldið en ekki honni. Fyrir tíkandi hana, vel gert, Derek stelur. Vel vakandi hana. Og Björn upp í þristinn, hittir ekki, svona skot er alltaf æðislega þegar við fara niður en ef þið fara ekki niður þá var alltaf hægt að gagnrýna. Ragnar upp í snöggan þrist, hittir ekki, fín bara þegar Atla sem að nær að vinna innkast. Vel gert hjá honum. Já, hattarar eru nú ekki úr öllum æðum ennþá. Kemur Aron Moss, Björn til varnar. ISO. Snúningur út. Hann er gaman heppnir þarna. Já. Karl var góð? Nei. Hann fór ekki honni. Það var ágætt, þeir eru 2. Já, þeir eru 2 þeir hafa auga með hver öðrum. Já. En mér sýndi, já, villan á Björn eða hvað? Sýndist það? Já. Önnu villan hans. En virkilega góð hreyfing hjá Aron Moss. Og er nóg upp en hans geti ekki þetta. Víti fer honni í fyrra víti. Ótrúlega sterkur líkamlega. Hann sér það best þegar hann keyrir svona inn í þröfuna og snýr sér einhvern veginn og nær að klára upp í körfuna undir mikill pressu. Þeir minka munn í 10 stig. Nú er að Skagamenn haldi dampi. Sigmar pressar stíft á Derek. Fær Sigurúnar er laus, finnur Ármann og Ragnar kemst á milli og plakkar boltanum út af. Já, ég hef ágjörð af því að mér finnst eins og að sé að kveikna einhvern neisti. Já, hér á spúum. Derek Fannar langar og tekur það. Það er stutt, Björn í baráttunni, Ragnar enda með hann. Þeir koma 3 og 2, þá er erður. Þetta er og líkt af þessu. Já, en 2 stig fyrir Hött. Mirko kláraði. Ég gæti ekki betur síðan að Ragnar hefði lent þarna á Fannari eftir að hann sendi boltan frá sér. Það er Fannar með Mirko á sér og hann er að berjast inn að körfunni og skorar og fær villaauki. Svona á að svara fyrir eitthvað sem þú ert ósáttu við. Hann vildi klálega frá sóknum við brot þarna á hann. Og þetta er rétta leiðin til þess að svara því. Þolinmóður þarna
undir bara á bakvið spjaldin á næstan Fannar. Virkilega vel gert. Fannar gríðarlega sterkur og það erfitt að stoppa svona stykki ef hann ætlar sér eitthvað. Já, það það. Ég myndi ekki vilja vera þarna sjálfur. Nei. Hann hefur kannski förum örstutt yfir stigaskorarana hér þegar að tæpar 5 mínútur liðnar á síðari hálfleik. Hjá Skagamönnum Derek Sjálf stigahæstur með 14 stig, Ármann Vilbergsson með 12. Síðan eru þeir Björn Steinar og Ásgeir Jónsson með 6 stig hvor, Fannar Freyr með 5, Jón Orri Kristjánsson og Jón Frímannsson með 4, Pálmi Snær með 3 og Sigur Rúna með 2. Hjá Hetti stigahæstur Mirko Vujicevic með 9 stig, Aron Moss með 8 stig. Síðan Hreinn með 7, Sigmar með 6, Atli Geir og Andrei með 4 hvor, Ragnar Gerald með 3 stig, gott að það var ekki bara fyrsta eða önnur karvan í leiknum. Jú, gott ef ekki. Og síðan Nökkvi Jarl með 3 stig einnig. Skagamenn hafa gert breytingu, Pálmi kominn inn á fyrir Björn Steinar, sýnist mér, það ekki? Jú, það hárrétt. Og Fannar á vítalínunni. Óbreytt lið. Hattar, sýnist mér. Já, Fannar náði ekki að setja víti niður og Aron, það brotið á honum. Þetta svona óþarfa villa. Já. Og þetta gerir það verku, þetta var 4. liðsvillan í 3. leikluta og enn aftur eru Hattamenn konir í bónus bara þegar leiklutin hálfnaður. Þetta getur verið dýrt. Þeir skipta bræður, Ómar og Fannar. Og koma Hattamenn. Mirko út á Sigmar. Sigmar missir hann þarna en Atli enda með hann. Keyrir inn á Ómar. Já, og fær villu og skilar þessu onni. Þetta klaufalegt. En vel gert hjá Atla. Já, það verður ekki af honum tekið. En gestirnir á austan virðast svona aðeins hafa smá byr með sér þessa stundina. Já, 3 stiga sókn. Já. Orðin 7 stig. Það klárt mál að Skagamenn megi ekkert sofna á verðinum. Alls ekki. Það verður að halda áfram að spila sinn leik eins og þau voru hérna að gera í fyrri hálfleik. Hreyfa boltan vel. Derek og finnur Pálma, Pálmi í þrist, það of langt. Óþarlega mikið læti á Hattabekknum hann að beint fyrir aftan hann þegar rétt í þann mund sem hann tók skotið. Aron fram hjá Pálma og Sigur Rúnar truflar hann, Mirko. Þið heyrði frákastið og setur 2 púnta á töfluna. 5 stig. 5 stiga leikur. Maður halda áfram að gera það sem að virkaði í fyrri hálfleik. Við óskum eftir því. Ómar, galopinn í þristinn, hittir ekki. Það eitthvað að loka á körfunni hjá Hattamönnum núna. Já, síðasta sem við viljum að það hittni of mikið undir Hattaliðinu. Kemur Aron Moss, Atli með góða gafnreyingu þarna. Fín vörn hjá Sigurði Rúnari þarna. Ætla hann sér of. Derek kemur upp með boltan. Hindurinn frá Ómari. Við verðum að láta boltan vinna. Aron Moss stelur honum og með slaka sending á Ragnar. Þarna sluppu Skagamenn með skrekkin. Algjörlega. Áskell kemur inn á fyrir Ármann. Mér sýnist þér að fara að draga verulega af Aroni Moss. Já. Hérna núna virkar bara Hefur mjög þreyttur. Hefur eflaust spilað mikið í gær. Örugglega. Þykir mér líklegt. Áskell keyrir hér inn og lætur vaða og það 2 stig. Vel gert hjá Áskelli, taka skotið þegar það galopið. 2 púntar á töfluna og þá vonandi að fara að lifna yfir Skagamönnum. Höttur hittir ekki og Áskell tekur frákastið og þeir keyrir á körfuna.
og það dæmt skref. Þetta já. En Aron Moss spilaði ekki nema 20 og samkvæmt tölfræðin 25 mínútur í gær, þannig að það er spurning hvort hann að eiga við einhver meiðsli. Kann að vera. Það kemur allavega óvart að hérna hvað hann að hvíla mikið hér í kvöld og hefur spilað lítið í gær. Þegar þú segir það, þá fannst mér nú örlítið stinga við þegar hann labbaði hér út af, en ég veit ekkert það. Nei, Sigmar, hann finnur Atla og Pálmi að reyna að verjast. Þetta er vel gert hjá Atla, virkilega vel gert. Hann verðist vera nokkuð lunginn að skila þess svona í þegar hann keyrir á körfuna. Kemur Áskell fram hjá Atla, en þarf að snúa við og missir boltan út af. Stemming í Hattaliðinu núna. Óheppinn þarna í sóknin á hann Áskell, mér sýndist hann bara dribla boltanum upp í löpun og dæmt vill á Áskell þarna frá boltanum. Ragnar datt og það er bónus. Já, Áskell dæmdur brotlegur og Ragnar fer á línuna. Þetta svona laga fer að vera dýrt núna, en hvað Áskell gerði veit ég ekki. Hann var þarna í einhverjum eltingaleik við hann og fannst að þetta var nú ekki mikla sakir, en Ragnar er á línunni og hittir ekki. Boltinn lýgur ekki, segja þeir. En hann er ekki búinn að skora síðan á fyrstu mínútu leiksins. Nei. Það er náttúrulega munar minna fyrir Hött. En seinna skila sér munurinn orðinn 4 stig. Derek Pálmi finnur Derek aftur, þurfa að halda áfram, hann vill á Sigmar, vel gert, hann sótti þess að hann Derek, þeir verða að gera meira af þessu. Og þetta var aðeins Derek upp í þrist, hittir ekki. Sigur Rúnar hann að tæpur, en koma Hattarliðin á ferðinni. Það er meiri hraði í Hattarliðinu núna í síðara hálfleik. Já, spýti. Og Ragnar upp í snöggan þrist. Þetta var þreytulegur þristur hins vegar. Já, aldrei líklegur einhvern veginn, flatur og Ómar leggur á stað, Hreinn stoppar hann. 10 sekúndur á skotklukkunni. Derek finnur Ómar í horninu og það er 5 sekúndur á klukkunni. Ómar að keyra inn að körfunni og gerir þetta vel. Ómar Örn Helgason stimpla sig inn hér. Ráðast á hringinn. Þá er það Mirko og Siggi Rúnar brýtur á honum, þetta er rétt. Hann setti fylgd honum hann með miðmenni. Ekki spurning held ég. Karvel að gera sér tilbúin að skipta inn á fyrir Derek Sjás. Fær smá kvíld hérna í lok þriðja leikluta. Ragnar fer út af hjá Hetti sem og Sigmar. Og kemur Aron Moss aftur inn á og Brynjar Snær. Mirko er ekki uppmálað. 60-55. Stefnir í spennandi loka fjórðung ef að þetta rönn heldur áfram hjá Hetti. 4 stiga munur. Derek Sjás utan valla núna hjá Hetti. Áskell á að stjórna og hann þarf hjálp, fær hana hjá Sigga. Sigur Rúnar á Karvel. Þá Áskell keyrir inn og tekur step back, hittir ekki. Mirko tekur frákastið. Það er orðið erfiðar að finna skotin. Fín vörn hjá Pálma hana. Jón Orri reif hann á fætur. Mirko, Siggi til varnar og skorar.
Hér erum við með fagmann á ferðinni, atvinnumann. Þetta var mjög svona... Það var reynslulegt að þessu. Já, mjög reynslulegt sko. Já. Hann bara fór nákvæmlega það sem hann ætlaði sér. Þá kemur Andrei aftur inn á fyrir Gísla, sem ég nú búinn að kalla Atla svolítið. Síðust ég byggðist velveringar á því. Og Mirko með 3 stiga sókn hér, munar 1 stigi núna. Skal með verða að halda hausnum. Hér. Mínúta eftir í 3. og Karvel inn á Sigurður Rúnar sem að skila þessu niður. Frábær sending, vel klárað. Þarna rak Karvel augun í hann. Opinn undir körfunni. Þetta er það sem var að virka í fyrri hálfleik. Góð boltarhreyfing og hreyfing án bolta hjá leikmönnum. Aron með skrítna sendingu en Mirko nær þessu. Út á Aron sem stígur á línuna, fær 2 stig. Og enn aftur munar aðeins 1 stigi. Já, 6 sekúndar munur á klukkonum. Siggi gefur hérna hindrun. Ómar Örn upp í 2 stiga skot í horninu. Galopið 2 stiga skot. 64-61. Þá var það síðasta sóknin í 3. leikluta sem að Hattamenn eiga hér. Brynjar Snær með boltan, keyrir á stað og Áskell stelur boltanum þegar 4 sekúndur eftir. Ómar og upp í skot. Nær ekki að setja það, en þetta var mjög gott hjá Áskelli hann að stela boltanum. Virkilega gott að fá stopp í lokin Klárt mál. Og leiða með, þó ekki síðan með 3 stigum fyrir loka fjórðunginn. Ég held að við erum orðið það spenntir hérna í myndverðinu hjá okkur að við ætlum að taka okkur örstutta pásu eins og leikmenn. Sjáumst eftir smá. Já, þá er það bara 1 leikluti eftir, 4. leiklutin. Staðan 64-61, heimamönnum í vil og þeir byrja 4. leiklutan. Ég er með byrjunarliðið sitt inn á Jón Norra, Fannar, Ármann, Derek og Björn Steinar. Inn á hjá Hetti eru Andrei, Aron og Mirko, Hreinn og Brynjar Snær. Ármann áta skotinu, langaði. Fannar með góða sendingun og Ármann og þarna sjáum við það sem var að virka vel í fyrri hálfleik hjá Skaganum. Bara fín hreyfing á liðinu, boltinn látin ganga og vill að dæmda Björn Steinar fyrir skotið. Eða var það Ármann? Hver er það sem braut? Ármann sýnist. Hvað segir dómarinn? Það er Björn Steinar sem að fær villuna. Það er þá það er 3. villan hans. Það er skipting. Brynjar fyrir að velli, inn á kemur leikmaður númer 4, Gísli. Hann heitir ekki Atli. Þó hann geti fyrirgefið mér þetta. Hér er að hattararnir. Hreinn. Mirko var ekki tilbúin hérna en hann er tilbúin núna. Hann er eiga stórleik hérna. Kemur Derek með boltan upp og finnur Jón. Þeir spila hér sín á milli fyrir utan stóru menninir. Já, fín hreyfing hjá Derek. Derek verður að klára þetta. Björn Steinar í horninu, finnur Ármann úti og Ármann bautar í! Þarna sá Björn að það var betra skot í boði. Þetta er fagmennska
Aron vel opinn hann undir, sveifluskot með vinstri. Við getum ekki farið að skiptast bara á körfunni og það þarf að stoppa á líka. Fannar fær boltan og Derek, og Jón Orri fær hann svo með sendingin frá Jón Orra, glæsileg og Derek, Derek fengar sér, harkar af sér en náður laumast hann að bakdera megin að þeim. Glæsilega séð hjá Jóni Orra hann að þetta hlaup. 71-65 og hann lifnar yfir áhorfendum. Já, Mirko hann ætlar upp í skotið að þessu sinni, hittir ekki. Derek tekur frákastið. Derek er ekki alveg heill, sýnist mér. Og Björn Steinar hótar skotinu, ákveður að láta ekki vaða. Ármann gerir það hins vegar, hittir ekki. Vonum að Derek sé ekki illa farinn, en hann heldur að hafa eitthvað snúið að lítið upp á öklan á sér. En að Skagamanna sig, þá býtur hann á jaxlinn og bölvar í hljóði. Andrei missir hann frá sér, Hreinn í þristinn og það er beint honni. Þryggjastega leikur. 71-68. Svona skittur þurfa að hafa, það verður að rjúka út í þá þó við getur ekki varið skotið. Það þarf að eitthvað aðeins að gefa þeim eitthvað í sjónsvið. Björn með sendingurinn á Fannar, Jón Orri enda með hann og það er villa þarna. En ekkert dæmt, Mirko, og þarna er dæmt villa. Jón Orri ekki sáttur. Þá ráðið ráðin sínu dómararnir. Og á hvernig er villan dæmt, það er á leikmann nr. 15, Fannar Freyr. 71-68, þá koma Ragnar og Sigmar aftur inn á hjá Hetti. Önnur villarnas Fannars. Já, stefnir í spennandi lokamínútur hér. Mirko hótar skotinu. Það er inni hans og Ragnar og Fannar nær hölsu frákasti. Ragnar er ekki að finna ringinn sem betur fyrir Skagamenn. Já. Derek Ármann. Jón inn á, hann er brotið á honum aftur og hans klárar þetta samt. Reynslu boltarnir að skila sínu hér. Hreinn og Fannar truflar hann og hér kemur Gísli með skot, hittir ekki. Galopin. Ofopin. Já, ofopin. Þarna þá er að opnast upp og gátt. Björn finnur Fannar. Fannar ætlar að finna Björn aftur þarna, gott kött hjá honum. Þá er Sigurður Rúnar Sigurðsson að koma inn á fyrir Jón Orra. Það er eitthvað sem segir mér að Jón Orri komi aftur inn á hérna í lokin. Þá kemur Atli inn á staðan fyrir Mirko og Aron Moss í staðan fyrir Hreinn. Mikil rótering á báðum liðum. Bæði lið búin að spila öllu sínum mönnum og hér er brot. Nei, hann steig út af. Skagamenn heppinu þarna. Já. Megum ekki kasta boltanum frá okkur í yngurstólum. Alls ekki. Og Derek fær hann bara á ringkastinu. Finnur Fannar. Atli í bakinn á honum. Fannar keyrir beint inn í Moss sem var inni í hringnum og meiðist hér. Fær högg á andlitið. En hárrétt þarna, það var ekki hægt að dæma rauning á Fannar þarna því að Aron Moss var inni í ringbóanum undir körfunni. Og hann er að hóta, þetta varst mér nú óþarfi kannski. Mér sýndist dómari vera hóta honum tæknivillu fyrir flopp sem það er kallað. Ég held að hann hafa nú ekki dottið viljandi þarna. Þá trölli Fannar á sig en hann tekur því með jafnagi en Aron Moss.
Aron kemur hér og svarar bara fyrir sig. Ja, Sigurður Rúnar brýtur á honum. Tókst ekki að klára það í þetta skiptið. Nei, sem betur fer. Gott að mæta honum þarna við hringinn þó að hefði þurft að stoppa hlaupi fyrir en leyfa honum að mista hvort að hafa fyrir þessu. Og er þá Sigurður Rúnar, var þetta 5. villan hans? Já, þetta var 5. villan hans. Þá kemur Jón Frímannsson inn á í hans stað. Og Aron sem fyrr alveg gríðarlega öruggur á vítalínunni. En hann endar með þetta hjá sér og getur þá náð allt upp í 4 stiga sók. Ragnar ætlar sér að gera það hér, hittir ekki. Ármann með frákastið. Þarna Ármann finnur Derek. Nú er bara halda áfram að láta boltan vinna, hreyfa sig án bolta. Fannar fær hann hérna fyrir utan. Atli pressar á hann og Derek í baráttu og Sigmar stígur út af 4 sekúndur á skotklukkunni. Þeir á skæin á leikhlé og Jón Þór tekur leikhlé. Ætlar eflaust að teikna þá eitthvað upp hérna. Teikna upp 1 skot. Þetta er gríðarlega spennandi. Verður að segjast eins og er. 6 stiga fórskot er ekki neitt. Nei, og það er svona bakvið á okkur að þetta er, þó að Skagamenn séu hérna yfir að þeir eru að spila við úrvalsdeildarlið, þeir eru að spila við lið sem þeir hafa ekki unnið í fleiri ár. Já. Hvort sem að þau hafa verið í fyrstu deild bæði eða höttur í úrvalsdeild og þannig að maður verður ekkert í rónni fyrir þetta er í höfn. Nei, alls ekki. Það má ekkert út að bregða þegar munar svona litlu og er þetta mikið eftir. Klárt mál. 5,5 mínúta eftir en það er að lifna við stemmingin líka í húsinu hérna og ég held að Skagamenn geti alveg vanist í að vera með svona spennuleiki í hverju viku. Já. Hérna í Býflugnabúinu. Þetta er skemmtilegt. Þetta er skemmtilegra svona. Það er mjög skemmtilegra. Ganga liðin inn á völlin aftur og sjáum hvað Jón Þór þjálfari í hefur náð að rissa upp. Jæja. Já, þá kemur, það er Derek sem fær boltan hérna, 3, 2 og það er skot, það er stutt, mjög erfitt skot og Jón Frímanns brýtur, þetta er 4. liðsvillan. Þetta gæti reynst dýrt. Gæti reynst og enn einu sinni komnir í skotrétt þegar rúmar 5 mínútur eru eftir af leiklutanum. Bara búið að vera saga leiksins. Það er bara svo leiðis. Og strax byrjaði þeirra. Og hérna klikkaði hann á klukkunni, sá ég. Aron var alltaf að láta boltan rúla hann að Sigmar upp í þrist. Galopin í horninu. Galopin. Og hann þarf ekki að... Hann afþakkar það ekki. Nei. Derek og Sigmar pressar á hann, stíft. Áskell, hann inn á Fannar, Atli til varnar og nei, Sigmar rennur og meiðist. Já. Sýnist mér, hann rennur hann í bleitu og missir boltan út af. Það var ekkert misjæmt á segið þarna. Þá fær Skaginn 24 sekúndar sók, væntanlega, þeir voru konum í valdaboltanum. Já. Þá kemur Jón Orri aftur inn á fyrir Fannar og það er eins og áðan, það er eitthvað sem segir mér að Fannar Freyr komi inn á aftur áður en að þessum leik líkur. Já, hann verður örugglega ekki lengi á bekknum. Derek er hér að fá aðstoð frá Jóni Orra, Atli, Jón Frímanns, Hikar, Áskell. Finnur Ármann, galopin og Ármann uppi í þristin, hittir ekki Jón Orri í baráttunni. Aron Mossnær frákastinu. Kemur á ferðinni, pull-up hérna, stuttan, Áskell með frákastið. Ber boltan síðan upp sjálfur. Finnur Derek. Inn á Jón
og Derek hreyfir sig í kringum hann, fær hann svo Derek umkringdur hérna, brotið. Þetta rétt, en þetta bara fyrsta liðsvillan hjá Hetti í 4. leikluta, þannig að þeir eru alveg í fínum málum. Og kemur Mirko inn á aftur fyrir Atla. Hljótum að fá 14 á klukkuna og Björn Steinar skiptir við hvern? Ármann? Já. Og Björn með frá innkastið. Derek á Jón. Jón, nei, með slaka sendingu. Þetta klúðuslegt og hérna er Skaginn að vinna boltan aftur. Sótti Björn hart á honum. Já, og Ragnar skóplaði honum út af. Nú er að nýta sér þetta. Fáum hérna fulla sókn og viljum gjarnan fá stig á töfluna núna. Já, ég held að það sé komin bara krafa það. Menn verða að halda bara rósinni og halda áfram að gera það sem virkar. Það hlýtur að vera skilabóðin sem við viljum koma inn á völlin. Jón Orri gefur hindrun, Mirko fylgir. Derek á Áskell finnur aftur Derek sem að fer upp í skotið en missir eitthvað jafnvægi þarna í skotinu. Þeir kljást Aron og Jón Frímannsson. Sigmar kemur á ferðinni, finnur Ragnar í horninu sem að verður að dribla af stað. Mirko upp í 2 stiga skot og minnka munin í 1 stig. Það var ekki það sem við vildum sjá. Nei, þá kemur Fannar Freyr aftur inn á. Jón Frímanns út af. Þetta ætlar að vera hnífjant til bara fram á síðustu sekundur sýnist með stefnu í. Já. Derek á Björn Steinar. Menn verða bara að halda áfram að þora. Björn upp í skotið og það er brotið á honum. Ragnar Gerald brýtur og Björn fer á línuna. Fínt að sækja vítaskot og fá punta á töfluna. Komum þessi ganga aftur. Björn með stutt víti. Og kemur Björn með seinna víti og það er honni 2 stiga munur. Verðum að halda áfram núna, skoruðu 47 stig í fyrri hálfleik. Það hefur eitthvað minnkað, verið minna í síðari hálfleik þrátt fyrir góða byrjun á síðari hálfleik. Aron. Ragnar kemur með hann. Bersteinn á körfunni, Áskell, góða vörn. Gísli finnur Aron og fyrir still upp í nýja sókn. Aron Moss á Derek með góða vörn og Aron Moss skilar þessu honni maður. Vá, þessi gaur er rosalegur. Þetta var ekkert smá karfa. Vörnin sem að Derek spilaði þarna var frábær. Áskell upp í þrist. Áskell hittir ekki, Fannar í baráttunni. Aron Moss enda með hann og Hattamenn geta komist yfir þegar 2,5 mínúta rétt rúm lifi leiks. Já, hérna hér. Aron hendur hann út á Ragnar sem að fer í þristin, hittir ekki, Mirko með frákastið, Jón Orri til varnar, hann stígur hann á línuna eða hvað, nei, slappið það. Fannar, tæpur þarna, já. Sigmar upp í skot og honni. Höttur komið 2 stigum yfir, erum við að horfa á Hamarsleikinn all over again? Ég vona ekki, þetta væri ansi súrt eftir að hafa leitt hér nánast bara allan tíma. Já. En Áskell. Ég hef enga trú öðru en að strákarnir Fannar, þeir hjálpa strax á Fannar. Þetta er brotið, já. Ragnar Gerald brýtur en þeir eru ennþá sem að Aron Moss er gjörsamlega búinn á því og biður skiptingu. Hvað er leiklið eða hvað? Já, Hetti. Hann hlýtur að vera einhvað tæpur. Já, eða hafa verið meiddur og ekki komin í leikaæfingu eða eitthvað slíkt. Já, getur verið. Eða verið veikur hreinlega, maður veit ekki. Það er ómögulegt að segja. Við höfum ekki upplýsingarnar. Nei. En 2 mínútur tæpar eftir, Höttur komin í forystuna aftur, er búin að sína mikinn karakter að komast inn í þennan leik og snúa honum sér í vil.
Já, það eru ótrúlega sigla í þeim. Gríðarleg. Nú þarf Jón að koma skynsemi í sína pilta á ný. Back to basics eins og maður segir, halda áfram að gera það sem virkar. Það sem var að virka hjá þeim fyrir hlutarleiks var góð hreyfing í sókninni og góð boltarhreyfing. Kannski vanta aðeins bara smá yfirvegur hérna síðustu mínúturnar og þá væri staðan ennþá og væri við örugglega ennþá nokkur stigum yfir. Algjörlega. En þá eru Skagamenn konir aftur með byrjunarlið sitt inn á og það mjög líklegt að þeir klári þennan leik ef þeir halda það út. Það er svo sem ekki að Ragnar Geraldur í Villaðandra með komið 4 villur hjá Hetti en okkar menn eru nú bara í fínum málum með það ekki? Jú, Jón Orri með 3 og Björn Steinar með 3, Jón Frímanns og Áskill með 3 og svo náttúrulega Sigur Rúnar komin út af en Fannar með hrein í bakinu, hann fer í skotið, hittir ekki. Mirko tekur frákastið, Hattar að geta auki muninn. Þá einangraðir fyrir Aron Moss, hann biður og hreinn hérna, Jón Orri til varnar, hreinn og Sigmar fer á stað og sparkar honum þarna. Skrítið að þetta skildi ekki verið dæmdur fótur. Aron Moss fer upp í langandrist og spjaldið og Óni ertu ekki að grínast. 5 stiga munur. Þarna koma varamenn Hattar inn á völlinn og samkvæmt ströngustu reglum það tæknivilla. En dómararnir láta það sem þeir hafa ekki séð það. Þetta náttúrulega líka að vera tæknivilla fyrir að setja þrýstin í spjaldi. Já. Derek fer upp í skotið, hittir ekki. Nú erum við hættir að gera það sem var að virka. Og Höttur getur hreinlega gert út leikin í þessari sókn. Aron Moss. Derek setur pressa á hann. Skyndilega vinnur tíminn með þeim. Já. Hann og Mirko hérna í 2 manna leik og Björn nálægt til að stela þessu. ASM og Fannar, Mirko upp í 2 stiga og þvílíkt skynsamleg sókn. Það bekkurinn hjá Hetti á Skagamönnum baðum leikhlé, ritaraborðið klikkaði á því og þessi leik að ljúka hér með góðum kafla Hattamanna í lokin. 85-76. Eins og hendi var í veg og eru þeir komni 9 stigum yfir. Síðustu 2 mínúturnar eru að drepa heimamenn hérna. Æ, þetta er sorglegt upp að horfa. Já, þetta var svo skrampi fýll leikur framan af. Bara nánasta, bara þá getum við miðjan núna 4. leikluta. Já, það verður náttúrulega ekki tekið af Austamönnum að þeir hafa sýnt gríðarlega seiglu, þeir neituðu hreinlega að hætta og náttúrulega gengu á lagi þegar að skotin hjá heimamönnum hættu að detta. Já, gerðu það. Og sóknin fór að vera styrð. En það eru 28 sekúndur eftir. Við þurfum á kraftaverki að halda eiginlega. Já, þetta eru 3 sóknir, þetta eru 3 3 stiga körfur. Já. En eins og vítanýtingin hefur verið hjá Hetti hingað til í leiknum 77% að þá er erfitt að treysta á það að þeir misnoti mörg víti. Já, það er mjög erfitt. En allt getur gerst, við sjáum til hvað gerist. Hérna Fannar með boltan og hann finnur Derek sem að fer upp í þristinn, hittir ekki og Fannar tekur frákastið og berst inn að körfunni og það er brotið á honum. Það er kannski verðt að minnast á það að strax eftir leik ætla ég mér að stökkva hérna niður á völl og freista þess að fá viðtöl við þjálfaraliðana. Og þessi sinni verði engin tæknilega vandamál. Nei, við skulum vona að myndin verði með. Það kom hérna á hann tæknimaður og tók mig á teppi. Fannar misnotar fyrir að víti.
Fannar, þetta bara í spjaldi. dundrar þessu bara í spjaldi og þetta var ofaugljóst að mati dómarans. Þá fær Mirko að hvíla sig þessar síðustu sekundur og inn á kemur Atli Geir. Skagamenn ætla að fræsta þess að brjóta. Nei, þeir ætla bara að láta þetta líða. Aron fær nú samt að hafa fyrir hlutunum, en þreyttur hann nú er. Og Ragnar fær hérna Jón Orra á sig. Viðar Örn Hafsteinsson allt annað en sáttur með Jón Orra hérna. Ég sko maður velti fyrir sér hann var nú fullar rétt og ég reyna við boltan sem verið að kasta fram. Já, en að móti kemur að var augljóst að heimamenn ætluðu ekki að brjóta, þannig að þá er nú venjan að liðið dripplar út leikinn, þannig að þetta voru aðstæður sem hefði verið hægt að komast hjá. Ragnar Kjærald vonum að sjálfsögðu að hann sé ekki illa meiddur, hann fekk hérna högg á mjóbakið þegar Jón Orri lenti á honum. Vonum að hann komist heil heim og jafnir sér fljótt og vel. En það er spurning hvort að ég leyfi þér Gauti að klára þetta hérna uppi og leggja í hann niður á gólf. Ekki spurning. Og vonum að allt gangi upp. Höfum allt bara óbreytt þangað til að ég er búinn. Brynjar klúraði fyrra vítinu sínu. Og því seinna sömuleiðis. Skagamenn enda á löngu skoti. Og 2 stigum. En það kemur ekki að sök og úrslit leiksins eru þau að Höttur sigrar með 7 stigum 85-78. Frekar súrt í broti eftir að ég hafi verið yfir að kalla bara allan leikinn, eða svo að segja. Þá var hérna góður kafli gestanna austan. Bara hreinlega á síðustu 6, í loka fjórðungnum allavega, sem bara gerði það að verkum að þeir fara hér með farseðil í næstu umferð bikarsins í farteskinu heimaustur. Þáttöku í að samanskapi lokið í mallbikarnum þennan veturinn og svo sem ekkert því að segja, en ég held að við ætlum að fara í viðtal. Já, ég er komin hérna með Jón Þór Þórðarsson, þjálfara Skagamanna. Þú lítur að vera pínlítið svektur með lokina þessum leik. Mjög svektur. Þetta leit vel út alveg undir blá lokin, en þá bara höfðu þeir þetta ekstra til að klára og við ekki, og bara saman saman. Við náum ekki að fara yfir 80 stig og halda þeim undir 80, sem er markmiðið hjá okkur, og það bara gekk ekki. Hvað gerðist þarna? Náttúrulega svona í fjórða leikluta fóru þeir að síga á og síðan síðustu 2 mínúturnar þá er bara einhver 9 stiga sveifla. Hvað er það sem gerist, heldurðu? Já, ef ég vissi töfraformúluna fyrir því, menn er náttúrulega þreyttir og svona, þannig að og svo er þetta bara líka að hafa hugafar til að klára þetta, þannig að höndla þessar aðstæður. Þetta er bara margir þættir og það bara að lærast að vinnast og það bara að brjóta ísinn og þá vonandi kemur þetta. Það verður náttúrulega að gefa hattaliðinu það að þeir neituðu hreinlega að gefast upp og sýndu mikla seiglu að komast inn í þetta. Algjörlega, þeir bara sýndu það að þeir ætluðu bara að vinna og þeir gerðu það sem þeir þurftu til að klára þetta. Já. Er þetta bara samt bjartsýnn upp á framhaldið? Það er náttúrulega búin að vera jafnir leikir þessir, en það eins og segir, það hefur vantað herslumuninn að klára þessa leiki sem búnir eru. Jó, þetta er við erum ekkert að örvænta og við vissum svo sem að það tæki tíma að slípa þetta allt saman hjá okkur og margir hverjir ekkert að vinna velun fyrir að mæta á æfingar hjá okkur, þannig að leikirnir eru svolítið okkar vettvangur til að koma mönnum í leikform og svona, en það er langt eftir af vetrinum og þetta er bara fínn leikur fyrir okkur að kljást við og svo er bara áfram gakk, við erum Gnúpur næst úti og svo er
flottu leikur á móti Skallagrím hérna heima næst bara og þá bara verður rock'n'roll. Takk hérlega fyrir þetta. Svolítið. Ég ætla að reyna að ná í hann Viðar Örn Hafsteinsson hérna líka, þjálfara Hattar, ef ég sé hann hérna einhvers staðar. Strákar, hvað er vitni? Viðar, getur þú? Já, hann var hérna að sinna hjúkrun, en er á leiðinni hérna til mín að Viðar. Viðar Örn, innilega til hamingju með sigurinn, það þurfti að hafa fyrir þessu. Já, ég meina, við vissum að hann er komingað. Þú hefur kannski verið að fylgjast með leikjunum okkar fram að þessu og þeir hafi ekki verið beysnir. Þannig að, leið á við þessir strákar hérna, ég meina, þetta er strákar sem eru margir eða flestir með úrvalsdeildarreynslu og þó þeir séu ekki í neinu standi og þá kunnaði körfubolta og þegar þeir fengu svona smá smjörþefinn af þessu og fóru að hitta skotum og við varum náttúrulega bara líka að ströggla en ég gef þeim fullt kredit fyrir þetta. Ég er búinn að sjá 2 leiki í fyrstöldinni og með þeim og ég ætla að segja, mér hefði ekkert fundist þetta beysið sko. En við erum bara ekki góðir og þetta var svona kannski ekki mikil gæði í þessum leik en ég veit ekki, harkan kannski og ég reyndi náttúrulega bara að berja sig í gegnum þetta og rós skilur verið það, þeir eru góðir í því með Fannar Jón. En hvað var það, hvernig nú lítur leikurinn frá því gær að hafa setið í ykkar mönnum? Mér fannst svona að vera þreytumerki á liðinu lengst af leiknum en það lítur að úthenda töluvera seglu samt að yfirstíga það og ná að koma sér inn í leik 10-15 stigum undir og ná að vinna hann með einhverjum 7 stigum. Já, ég meina, auðvitað setur þetta í okkur af því að við erum bara ekki nógu góði standi. Við erum búin að vera að brasa með veikind og meiðsli og ekki það séu neina afsakanir. Þú þarft ekki annað en að horfa á mennina í okkur og þá eru þeir bara alltaf margir of þungir sko. Þannig að við þurfum bara að vinna okkur í stand og koma okkur á betra ról. En ég meina við erum ekki, við erum þú veist, langt frá því það sem við ætlum að vera akkurat núna en það er auðvitað gott að fá hann sigur og koma svona tilbaka. Við varum bara alveg hægt að lítast á blikuna sko. Þannig að við, það veist, bara sýnir karakter og að þú veist vinna þó að þú veist við ef við átt að vera betra lið og átt að vinna þenni í dag þá þarf samt að gera það og við mætum ekki með gott hugafar eins og bara í aðra leiki sem við verðum að mæta í þannig að við þurfum bara svona aðeins að skoða þetta hjá okkur. En bara gangi ykkur sem allra best í Dominus og ég bygg kærlega að heilsa austur. Ég skila því. Herði, þá förum við að segja þetta gott hérna úr bíflognabúinu á Akranesi. 85-78 tap hjá Skagamönnum í kvöld. Við vorum í TV í samstarfi við Omnis á Akranesi. Ég heiti Örn, með mér í lýsingunni var Kristján Gauti og Snorri Kristleifs var á kamerunni. Ég þakka þeim kærlega fyrir samveruna. Annars sjáumst við bara næst hér og það er engin smá leikur næsta útsending hér, það er IA Skallagrímur. Fylgist þið með því. Takk fyrir okkur í kvöld.